M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chifundo cha Mulungu komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Lero pa 2 November 2022 ndi tsiku limene tikupempherera akhristu amene adatisiya. Mpingo wa Katolika umakhulupirira kuti mpingo uli zigawo zitatu, kapena mu mpingo muli zipinda zitatu. Pali mpingo, chipinda choyamba ndi akhristu amene adatisiya, ndipo adatisiya ali oyera mtima. Mulungu adalandira kale m'paradizo mwake ndipo akukondwa ndi angelo onse amenewa pa Chingerezi timawatcha the Triumphant Church. Adafika kale kwa Mulungu kumene tuli ngati Yosefe. Anthu amene wawa amatha kutipempherera ifeyo chifukwa ali ndi chaulere chonse. Gulu lina kapena chipinda china cha mpingo ndi ifeyo amene tili pa ulendo tikupita kwa Mulungu. Timasoweka zaulere zosiyanasiyana, timadzipempherera ifeni, komanso oyera aja achipinda china chija amatipemphereranso ifeyo. Ndiye pali gulu lina la mpingo, chipinda china cha mpingo chimene timachitcha the Suffering Church. Awa ndi anthu onena kuti adali oyera mtima komano analibe ndi zodetsa zina za moyo wawo. Choncho yowa ali pa njira yopita ku paradizo koma sadafike. Chifukwa kuti Mulungu ndi woyera ndipo mulibe banga lina lililonse la tchimo. Iwo akuti akumane ndi Mulungu akuyenera kuti atsukidwe, purification, atsukidwe, akatsukidwa akafika maso a Mulungu mapeto ake. Amene wawa angatheowa kutipempherera ifeyo chifukwa chaulere ali nacho, koma sangatozipempherera okha. Ni mizimu imene ikuzunzika. Purification, kutsukidwako ni mazunzo ndithu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Daniel mutu 12 ndime ya 1 kulekeza 3. Ndipo amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick ndi Ive Ntope a CFM kuchokera ku St. Pius mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu amuthenga oyera achokera muthenga monga adalembera Yohane Oyera mutu 11 kuyambira ndime ya 21 kulekeza 27. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Fr Maxwell kubalasa kuchokera ku Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Daniel mutu 12 kuyambira ndime ya 1 kulekezera 3. Pa nthawi imeneyo Mikaeli, mngelo wamkulu amene amalonda anthu akwanu, azafika. Nthawi imeneyo izakhala ya mavuto woopsa amene sadaonekepo nkale lonse. Chilengedwere cha mtundu woyamba wa anthu mpaka nthawi imeneyo. Pa nthawiyo anthu ako azapulumuka, onse amene mayina awo adalembedwa m'buku. Ambiri mwa amene agona m'nthaka ya fumbi adzauka, ena adzapita ku moyo osatha, ena ku manyazi ndi ku chilango chosatha. Anthu anzeru adzawala kuti ngwe ngati mlengalenga, ndipo amene atsogolera anthu ambiri njira ya chilungamo adzawala ngati nyenyezi mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu.
akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu adafika ku Betaniya, Mariya adamuwuza kuti, Ambuye, mukadakhala kuno, mlongo wanga sakadamwalira. Komabe ngakhale tsopano ndidziwa kuti Mulungu adzakupatsani zilizonse mungapemphe. Yesu adamuwuza kuti, mlongo wako adzauka. Marita adati, ndikudziwa kuti adzauka kwa akufa podzauka anthu pa tsiku lomaliza. Yesu adamuwuza kuti, woukitsa anthu kwa akufa ndine, wopatsa moyo ndine. Munthu wokhulupirira ine ngakhale afe adzakhala ndi moyo, ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira ine sadzafa konse. Kodi kukhulupirira zimenezi? Iye adati, inde Ambuye, ndikukhulupirira kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, mwana wa Mulungu amene adayenera kubwera pansi pano. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, nanena poyambirira paja kunena kuti mpingo uli zipinda zitatu kapena magawo atatu. Pali mpingo umene nautcha the Triumphant Church, oyera amene adafikale pamaso pa Mulungu kumwamba. Uno mpingo umene timawukondwerera dzulo. Ndipo pali mpingo wina, chipinda china cha mpingo ndi the Pilgrim Church, ife amene tili pa ulendo, amene sidamwalire, tili ndi moyo, tili ndi mwayi woti mapemphero dzipemphera tokha, komanso oyera amatipempherera. Ndiye pali chipinda china kapena gulu lina la mpingo mene timayitcha the Suffering Church. Ndiye kuti awa ndi abale athu amene adamwalira, sadapite ku Jehena, koma ali pa njira yopita kwa Mulungu. Komano pokhala kuti ngakhale chaulere chidakula mwa iwowo, anachoka pansi pano ndi zodetsa zina, ndakuyenera kuti apangidwe purify. Tikamawerenga Isaya mutu 6 ndime ya 1 mpaka na 13 timamva za kuyitanidwa kwa Yesaya. Ndipo akuti iyeyo m'masomphenya adaona nyumba mwa Mulungu, ulemerero waukulu wa Mulungu, adaona kuyera kwa Mulungu, adaona ufumu wa Mulungu. Adafika ponena kuti zimene adazionazo iye nkuona kuti ndine watsoka, chifukwa kuyera kwa Mulungu nkukulu zedi. Ndipo ineyo ochimwa, ochokera pakati pa anthu ochimwa, sinene kuti ndikhale pano. Ndili mamva kuti Serafi njero mmodzi adatumidwa nakakhudza lilime la Yesaya ndi khala la moto kumpanga purify, kuti akhale woyenera kuyima pamaso pa Mulungu. Palibe amene pansi pano amachoka aloyereratu kuti sangasweke purification ukafika pamaso pa Mulungu. Choncho lero lino tupempherera abale athu amene sadapite ku Jehena, fasana loyenera udapite ku Jehenako, ngoyenera ku paradizo, koma sadafike poyeretsedwa kwenikweni kuti afike ku paradizo. Ndipo awa ndi abale amene timawapempherera chifukwa chanena kuti chaulere chimene ali nacho chimatha kutipindulira ifeyo iwo otipempherera.
koma pokhala kuti akutsukidwa, akulangidwa chifukwa cha mangawa a machimo awo pansi pano, amakhala kuti akusowa chithandizo chathu kuti ziwapempherera. Mwina tikamakamba za mangawa a machimo athu, anthu ena amadabwa kuti mukati mangawa a machimo athu ndi chani? Mulungu mmene adatikhululukira kudatha. Ndi zoona, Mulungu adatikhululukira zonadi, akatikhululukira amatikhululukira chonse, ndi zoona. Komatu machimo athu amene timapanga, ngakhale tilape, zipyera zimakhalapo. Ndipereka chitsanzo, munthu wapha munthu wina, mmene wapha mzakeyo, banja lake likuzunzika, ana ake akuzunzika, ndipo mazunzo amakhala akupitirira uko. Ineyo ndalapa, ndi zoona, Mulungu andikhululukira, koma zipyera zilipo ndithu. Zotsatira za zimene ine ndapangazo zilipo ndithu, ndipo izizi timanena kuti zimachizidwa ni ntchito zosiyanasiyana. Ineyo ndalapa, ndi zoona, koma ndalapa kuonetsetsa kuti ine ndalapa ndithu. Moyo wanga tsopano niusandutse ntchito yachifundo kwa anthu ena. Popanga ntchito zachifundo kwa anthu ena, ndimachepetsa mangawa a machimo anga, ndikuyika mu ubwino mmene ineyo ndayipitsamo. Ndipo ngati izizi sidazipange mokonera bwino, tikamwalira ndi zimene zimakhalira zoti zitsukidwe kuti ifike pamaso pa Mulungu tiloyera kwenikweni. Ichi nchikhulupiriro chathu cha ife Akatolika. Ndipo tikamapemphera abale athu amene wawa, ni chikondi chimene tikuwaonetsa kunena kuti anali nafe moyo uno, ndipo tikupitiriza nawo kuyanjana nawo chiyanjano cha mpingo chimene timachinena mwine ndimvera muja. Chiyanjano cha mpingo tikupitirirabe mpaka napano. Pa nsembe ya misa ineyi yonse timatchula magulu onsewa atatu achandane naja. Timanena, Ambuye mukulitse chikondi chathu ifeyo ngati mpingo umene uli pa ulendo, limodzi ndi Papa wathu Francis, limodzi ndi Episkopi wathu George, komanso limodzi ndi ansembe onse. Chiyanjano chathu ife amene tili pa ulendo chilimbitsidwe. Komanso timadzapita ku mpingo wina uja, mukumbukirenso abale athu amene adatisiya, ali ndi chiyembekezo chakuuka kwa akufa, amene ankakhulupirira Mulungu. Ndipo timanenanso kuti ndi abale athu ena onse amene adamwalira mchifundo cha Mulungu, sankankhulupirira Mulungu, mwina sadamudziwe mokonera bwino, ndiye Mulungu chifundo chake chiwathandize kuwapulumutsa. Ndiye timati tikumbukirenso amayi Mariya, Yosefu odala, oyera onse amene adakomera Mulungu pansi pano, mpingo uja, Triumphant Church ija, misa iliyonse timakumbukira magawo onse atatu a mpingowa. Lero tikumbukira chigawo the Suffering Church. Kodi m'malemba oyera zilimo zotsimikiza zonena kuti chikhulupiriro chathu chimene chopemphera anthu akufa nchoyenerera kapena ayi? Kodi purgatorio imene manenayo ili kuti kwenikweni ayi si malo, ndi state of life, ali panjira, akupita ku moyo wosatha. Sadali woyenera kuti apite ku Jehena, akupita ku moyo wosatha, koma akutsukidwa tsiku lina mapeto ake ndithu akafika ndithu pamaso pa Mulungu. M'malemba oyera muli zigawo zina zimene zimatithandiza kumvetsa kuti ndi zoonadi zilipo izi. Ambuye Yesu
amatiuza m'malemba oyera kuti amene iyeyo adziwa zimene mbuye wake akufuna zoyenera kuti achite, iye osazichita adzamkwapula koopsa. Amene sadziwa adzamkwapula pang'ono. Alipo ena amene sadzakwapulidwa, ena adzakwapulidwa kwambiri, ena pang'ono. Ndikulozera ndithu za purification imene tunenayi. Kenakanso timawerenga Mateyu 12:32. Ambuye Yesu akamba za sin against the Holy Spirit. Akunena kuti mungathonyoza ine, mungathondichimwira ine, komano mudzakhululukidwa ndithu. Koma mukanyoza Mzimu Woyera simudzakhululukidwa m'moyo uno, komanso ngakhalenso moyo wakubwerawo. Ndikuti m'moyo uno chikhululukiro chilipo, m'moyo winawonso chikhululukiro chilipo ndithu. Zikufotokozera ndithu, zilozera ndithu purification, kuyeretsedwa ndithu. Kenaka timawerenganso pa Mateyu 5:26. Amanena zonena kuti ngati iweyo uli pa njira ku khoti, kuti upita ku khoti ukakamba mlandu ndi nzako, ungathe kupanga chinthu chabwino zedi kuyanjaniratu ndi mzakoyo pa njira musadafike ku khoti, kuopa kuti ukafika ku khoti kujako akakugwira ndi mlandu umeneko adzakulanga mpaka nautalipira zonse. Purification imene kunenedwayo. Augustino Woyera nthawi ina yake akupemphera, adapempha Mulungu nena kuti Ambuye mundiyeretse m'moyo uno, kuti choncho pasadzafunikenso kuti nditsukulidwenso ndi moto m'moyo winawo. Amakambatu za purification. Ndipo maganizo athu chabe, kaganizidwe kathu kamatifotokozeranso nena kuti Mulungu ndi woyera, ndipo kuti munthu afike pamaso pa Mulungu anene kuti nayenso akhale woyera. Mwa Mulungu mulibe tchimo, tiyeni kutsukulidwa ndithu kuti tifike pa Mulungu. Lero lino tikupempherera abale athu amene adachoka m'moyo uno akukhulupirira, komanso ngakhale ena amene mwina sadapeze mwayi kuti amudziwe bwinobwino Yesu Khristu. Ameneonso tikuwapempherera chifundo cha Mulungu chigwire ntchito mwa iwowo. Onsewa tipemphe kwa Mulungu kunena kuti Mulungu awathandize ndi chifundo chake. Ndi ana ake adawalenga ndi iyeyo, ndipo cholinga chake chinachonera kuti akondwere nawo mpaka muyaya. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.